Lagu apa lu? Cuman main genjreng-genjreng ora puguh lagu. Ya, kan namanya main gitar, nyanyi. Lu udah punya lagu belum? Lagu mah jangan kata lagu. Nah, Judul lagunya tuh banyak. Nah. Judul lagu apa aja tuh? Cang apa ya? Lagu-lagu Benyamin enak kali ya? Kalau lagu-lagu Benyamin mah Nah. udah apa? Udah di luar kepala semua. Iya sih, saya tuh lagi pengen bikin lagu sendiri, Kang. Iya. Saya pengen bikin single sendiri saya sendiri. Mantap. Iya, jadi biar orang tuh kenal lagu saya gitu. Cuman asal datang kemari jerang-jereng jang-jreng. Nah kan yang punya rumah bingung juga nih, orang lagi ngamen apa gimana ceritanya. Kan tadi saya udah bilang, saya tuh mau cari inspirasi, Cang, ke sini. Di rumah soalnya banyak orang, rame, pusing pala saya tuh kagak dapet inspirasi. Jadinya tuh kagak ada yang masuk, yang masuk tuh omongan orang mulu. Nah, pengen dapet judul yang baru gitu, judul lagu baru. Iya, namanya pengen bikin lagu baru, judulnya pasti baru, Cang. Gampang itu mah, lagu-lagu Benyamin aja. Ah, orang pengen saya bikin lagu sendiri ah. Lagu Lagu sendiri. Benyamin ah. Nah, udah apa lagu Benyamin? Iya. Yang belum apa pengen lagu baru gitu. Ah, Cang ganggu aja. Saya mau cari inspirasi nih, hilang nih inspirasi saya. Ganggu aja ah. Saya pergi deh. Ah, baru begitu aja udah sewot ya. Sakit deh. Main gitar. Nah, di rumah diomelin. Padahal gua tuh kemari pengen cari inspirasi tempat yang tenang. Kalau nyari Siapa itu ya? lagu kan Itu yang anu itu. Anu. Bang. Bang, buru kemari, Bang. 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 Buruan nih. Bang. Buruan, Bang, buruan. Ih, Bang, tahan nih, Bang. Itu yang lewat. Apaan? Itu yang itu kan, yang main itu tuh. Aduh, pernah di TV itu, Bang. Siapa? Kok Mbak Imong, Mbak ngungsi? Kok ngungsi, Bang? Koboi ngungsi, itu koboi emang lagi diusir koboi ngungsi. Hari gini koboi. Ada lagi, Bang. Nih, gue serius nih, Bang. Apa? Ini gue demen banget itu sama orang. Gue punya pengen ketemu tuh. Ya, udah mulai demen orang lain ya. Enggak, Bang, ngefans doang. Gue makin malah tetep elu demen mah. Ini Ih, apa ya? apa? Dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi. Ya. Dikit lagi, dikit lagi. Nah, Hah, hah. koboi ngungsi. Bisa jadi. Koboi ngungsi. Bukan. Dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi. Tarzan. Bisa jadi, bisa jadi, bisa jadi, bisa jadi. Kok bisa jadi sih, emang gue lagi kuis Oh, nih? iya sih, cuma main tebak-tebakan aja. Bang, itu tuh yang biang kerok tuh, biang kerok. Biang kerok. Orang nyari masalah. Biang kerok, Bang, ada biang kerok tadi. Orang nyari masalah. Bukan, Siapa sih yang nyari Bang. masalah? Bang, pokoknya itu tuh yang suka main itu tuh, Bang, yang orangnya tuh lucu, Bang, yang kata lucu. Lucu siapa Ini sih lucu? Apa tuh yang terakhir ya? Oni Bio, Oni Bio sih. Pokoknya ini paling lucu nih orangnya, pemainnya legend, Bang, pemain legend itu, Bang. Ayo bantuin apa, Bang, bantuin. Siapa? Itu kalau lu makan tahun lu, Bang, buruan nih. Tak keburu jauh tuh, Koboi Bang. ngungsi, koboi ngungsi, Tarzan, Keburu Tarzan, jauh tuh. Tarzan. Kok Itu yang pemain. Benyamin? Nah, itu dia itu. Ya kagak-kagak aja orang ini. Mau kemana? Tiba anterin gue, temenin gue ke sono. Benyamin udah nggak ada tahun 95 udah meninggal Babe Haji Benyamin S. Tapi itu tadi dia ngeliat siapa, Bang? Tadi ada yang lewat sono. Orang udah kagak ada, orang tidur lagi. Ah, Bang, Bang itu buru, Bang. Nanti keburu jauh tuh orang. Ya, masa iya Benyamin? Ya, pokoknya mah orang mirip banget deh. Ntar kalau ngeliat sendiri, abang. Barusan? Heeh. Udah ini cari coba. Buru, Bang. Ah, jadi penasaran gua. Aduh, pengen moto banget. Eh. Bang, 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 bang. Dulu, dulu, sini, sini. Duduk dulu. Apaan sih? Tabok gua, Bang, tabok gua, Bang. Tabok, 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 bro. Tabok. Buset, kenceng amat. Tadi suruh nabok. Ah, gua cuma yang kenceng-kenceng. Eh. Mimpi apa kak? Mimpi apa kagak sini? Ada apaan sih? Perawakan lu mirip banget, Bang. Mirip siapa ya? Mirip bapak-bapak gue kali. Bang, Apa sih? Bener mirip ini. Legend Betawi. Lu, Bang. Siapa? Bukan kali ya? Ah, lu nih. Siapa? Tuh. Legend Betawi dah pokoknya. Ini orang. Aneh bagaimana? Sini, jarang-jarang nih. Apaan Di mana-mana juga. Muka lu jarang ah. Di mana-mana juga orang pada minta foto sama gua. Ini gua yang minta foto sama lu. Lah, senyum apa lu, Bang? Lagi situ. Lu mau kemana nih? Gua mau nyari inspirasi, kalau gua pusing ah. Ini di sini. Apaan? Gua bisa cari inspirasi buat lu. Di sini nongkrong dulu sama gua. Ini gua girang hari ini ketemu idola gua. Dari mana, Bang? Dari rumah. Dari rumah. Iya. Bahagia gua hari ini ketemu lo. Iya, lu bahagia, gua kagak. Ya jangan begitu, Bang, lu. Kenapa Tega sih? Kenapa bener. sih? Nyanyi kali, nyanyi, nyanyi. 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 Ya. Boleh sih, boleh. Boleh. Iya, tapi kan tadi kan jalan nih. Iya. Jalan dari sana no. Iya, gua liat lu jalan, Bang. Iya. Jauh, capek, aus. Aus. Iya, pengen minum. Seret. Jadi lu seret. Iya, pengen minum kan kalau nyanyi kan butuh suara, suaranya biar merdu. Terus ngapa ngomong sama gua? Iya. Ya, tadi kan abang nyuruh nyanyi, bagaimana sih ya? Terus gua beliin lu gitu ya? Ya, abang pengen saya nyanyi. Suara saya serak nih, pengen minum. Ya abang kudu beliin. Nih, cukup gua kasih tahu sekali. Gua yang megang kampung ini. Cuma karena lu mirip idola gua, tuh dari ujung sampai ke ujung mirip idola gua beliin gua. Tapi lu tunggu sini. Iya. Kan gua pengen nyanyi sama lu. Iya, nyanyi. Iya. Iya. Oh, aneh-aneh aja nih orang. Udah aneh, rambutnya kayak sarang tawon lagi ah. Gua kabur ah. Siapa sih gue jadi penasaran? Ya bang, jadi keburu jauh nih. Ah, ini sih kelamaan. Bilang jangan nyubit mulu. Atau lagian dari tadi juga suruh buru-buru keluar. Gimana? Orang udah nggak ada lagi. Gimana Cari, tadi cari, lo? cari, cari. Sono aja, Cari. Ya udah, ya udah. Istirahatnya capek gua, mau nggak motor pakai mogok segala, banyak kempes juga kemarin, udah kempes tambal kempes lagi, kemarin belakang sekarang depan, udah ngabisin duit tuh motor. Berubah dong, ada apa sih? Kayak orang bingung. Kok jadi takut? Gitarnya mana? Gitarnya mana? Gitar? Siapa yang bawa gitar? Hah? Lihat apa nih? Apa ada yang aneh emang? Pengki kan? Pengki, pengki. Edon. Ah, kucuk-kucuk mata lagi emang. Emang muka saya berubah apa? Pak Edon. Pak Edon beneran? Edon tuh, tuh lihat tuh. Kampus gitarnya kagak Tuh. ada. Gitar, siapa yang bawa gitar? Aduh, tadi gua mimpi apa bukan sih? Gini Pak Edon. Ngigo, bukan mimpi. Nggak tidur. Nggak tidur ngigo. Kagak, ini saya jauh-jauh tuh beliin es, sampai lari-larian nyari warung es. Buat tadi saya ketemu idola saya itu di sini. Siapa? Bawa gitar orangnya. Dia Masalah. bilang si Pengki namanya. Salah lihat dari tadi saya di sini. Dari tadi saya di sini, ban saya kempes tuh, motor rusak lagi. Apa iya saya mimpi Pak Edon ya? Jangan-jangan Coba gambar Ini saya. lu. Coba tabok saya. Tabok, tabok. Kuping masih ada kuping. Rasanya mah sama sama yang tadi. Panas. Rasa ya? Tapi Hidung apa ada. Lubangnya dua. Tadi saya juga ditampar sama si Pengki. Ada rasanya sama begitu kayak tadi. Orangnya juga sama, rasanya juga sama. Ya iya, masa saya ngimpi Pak Edon. Ini tuh saya jauh-jauh beliin es. Buat siapa? Buat gua. Oh. Buat saya. Ini buat Pedon aja. Ah, makasih ya. Alhamdulillah nih. Mana itu idola gua ya? Aduh, seger banget nih. Makasih, Doer. Ah, orang stres kali ini orang. Orang edan begini kata pengki. Yong, mau kemana nih? Kan bukan urusan PRW ini mah urusannya urusannya lah. Tapi sebagai pemangku wilayah, wajar tanya dong. Ini bukan urusan wilayah, bukan urusan apa. Ini mah urusan perut saya cubitin mulu nanti. Lah, itu kenapa bisa begitu? Ini kita lagi nyariin orang. Lah, nyari siapa? Lu nanya lagi aja, nanya mulu Pak RW. Ah, Lah. stok pertanyaannya banyak apa? Iya, ada lagi nggak yang perlu dibantu? Kagak, ini orangnya keburu hilang orang ini. Ah, Buru, bang, buru. Ih. Mau kemana? Mau nyari orang keburu hilang. Bang, mau kemana? Sini. Di sini kali orangnya. Sini. Ke situ. Iya. Ah, kata gue ke sini. Ih, Ribet amat. elah. Katanya itu kesini. Tadi lu bilang ke sini, gue jadi ngikut ke sini. Gimana sih? Pak RW, saya jadi mau ke arah mana ini? Nah, gua kagak tahu lu mau kemana. Gua nanya aja lu kagak jawab. Ah, tadi nanya mulu, keren ditanya nggak jawab. Ah, keluarga stres. Kayaknya enak nih. Adem. Mudah-mudahan aja kagak ada penunggunya. Bisa dapet inspirasi. Kalau emang lagi bokeh, duit di kantong tinggal cepet. Bokeh mah boro-boro duit cepet, gope juga susah. Kalau emang lagi bokeh, duit di kantong tinggal cepet. Ini. Iya, ini. Assalamualaikum. Ini. Ini. Ini mau gue juga. Apaan nih? Ah, lu lihat. Bentar dulu. Eh, lu. Fotoin, fotoin. Entar dulu, gue dulu. Ih, dulu ntar ya. Gue yang duduk di sini. Gue yang duduk di sini. Bang, emang nggak susah banget deh pokoknya, Bang. Gue Ya, abang. foto sama Yang pengen mau banget kan gue, Bang. Ini, ini mah gue Ini ada apaan nih? Bang, bang, tenang ya, Bang ya. Taruh, taruh. Selfie, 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 baik, selfie, baik. Ih, gue bukannya di foto. Bang, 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 semua mau berdua, mau semua namanya. Ini apaan sih? Bang, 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 buruan. Udah. Bang, gaik senyum-senyum gitu, Bang. Senyum. Gini bang, Ih, Bang, senyum. tadi Foto dulu, abang, foto dulu. Hah? Foto dulu. Dulu orang kesian lagi anu. Foto dulu nih. Gua udah nyengir-nyengir nih, Bang, nih. Iya. Apa abang gaya, Bang? Gaya. Jangan pakai megang-megang tangan lu bini gua. Nah, Iya. dah, Udah. dah. Udah. Bang, nggak kemana-mana kan, Bang? Enggak. Jelasin dong, Bang. Jelasin ya biar nggak kayak kaget Jadi begini bang, tadi abang lewat depan rumah saya. Bini saya emang kalau pagi nyentelin Binyamin, katanya dia ada Binyamin lewat, ada Binyamin lewat. Ini mah saya juga pernah tahu nih. Bukan. Bang Johansa. Bukan. Hah? Bukan Benyamin. Ih, Binyamin emang udah nggak ada. Babe Binyamin mah tahun mirip, abang mirip. Salah orang kali. Itu bini saya dulu Beneran nontonin mulu. Salah orang kali ya. Bang, Jadi kira aja. Ya, dia pergi. ya gimana, Bang? Tapi kita udah dapetin foto. Udah foto? Udah. Foto gua ada nggak? Ya. Hah, gua belum foto Pakai merem-merem kayak motonya lagi. Gua Udah lah, belum. syukur. Yang penting gua udah kesampean, Bang. Makasih ya, Bang ya. Orang. Iya, Bang. Udah, Bang. Udah, ya, Bang. Seneng banget, Bang. Udah, dapet dah. Iya, alhamdulillah. Yang penting Penting udah kabul, Bang, nih. Udah dapet tuh kan, keren banget, Bang, fotonya tuh, Bang. Ih, Nyong, udah ketemu. Udah, Pak RW. Oh, udah alhamdulillah dah. Orang cungkitin aja perusahaan jadinya. Siapa itu? Itu emang dia pengen ketemu Kepo idola. banget. Udah ketemu ya? Dia pengen ketemu idolanya dari tadi nyariin lewat depan rumah. Ya, makanya kita nyari-nyari. Liatin, liatin, Oh, liatin dah. tuh, udah ketemu dia idolanya Itu tuh. mah Liatin kan, Pak RW. Itu mah si Pengki yang Benyamin punya, itu mah ponakan gua. Dari tadi baru nanya sama gua. Hah? Udah kasih tahu. Ponakan Pak RW. Iya. Pak RW orang ngomong dari tadi. Tadi gua tanya, lu diem bae. Ah, tahu gitu kagak nyari-nyariin saya. Justru itu. Muter, Pak RW, nyariin. Makanya. Ah. Ngomong orang mau nyariin dari tadi, untung udah dapet. Ponakan gua itu mah. Ah, untung udah dapet fotonya. Udah pulang, pulang, pulang. Ah, Pak RW, ah. Medet lah gua lu.